Ganon. na merindal Nagabagsak ang uran. Feeling mo igwa ka. Aduda ini matilam batatal. Tama. Alas 3 na. Ay, Oras Tanoy. ng I-text mo. Ay, Tanoy na meeting. I-upload Ano yung mo. testing mo? I-chat mo. Pinky on mo Ay, ton mo. sa DZGB. Kaiba ang Kiri, lalaking didilot. hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! Sabi ko, kahit kailan, hindi Oh? kita kayang kalimutan. Talaga? At hindi rin kita Kayang ipagpalit. Yes! Mataram ka kan, namit gas. Ang gusto ko lang malaman kung ito ay katapusan na may hangganan. Ang gusto Masabi ka kan, aduda ini, matilam batatal ni. Ang gusto ko lang malaman kung ito may hangganan o may katapusan. Ang istorya kan mag-agom, Aldaw Banggi nagiyog-yog an harong, barari na ang harigi, gaba na ang katre, na ipanagtutunong tereng. Masabi ka kan, aduda ini. Agom, namit gas. Tararang, tararang, tarang. Talagang may ubak ang santol, talagang may ubak ang santol. Tararararararang. Tarara. Ang gusto ko lang malaman kung ito ay may hangganan. Hello? Yes. Ano, may naging feedback, may gumakusugon. Ano na yun eh? Ano na ini? Ano? Makilang patatila. Saro ka man sa rabayon nga na. Nasay mo? Latuson ta. Uy, sana Oh, all! oh. Anong san? Ano? Uy, sana all! Ano ang tagari ka sa nagkukudos na sa rabayon na akin niyo? Nagkukudos na akin niyo. Gari baga so. Gari ka nakabalantoy sa kuhan. Gari ka nakabalantoy sa tampikan salog. Iba ko sa karaw. Deda ka mo mga tugang magbalantoy sa tumbang batag. Araman tamong, yan na tumbang batag man eh. Deda kita dapat nagbabalantoy dyan. Aram no kung nata. Ang tumbang batag palan, mga tugang, sabi, pag nagpaparabalantoy ka na dyan, pipigsahon ka. Salbatan ang pangyari sa mga baga. Pigsa? Ano pipigsahon ka, bata nga po da kan pigsang minatubo dyan, pigsang bagla. Oo. Kaya baga paminsan mga tugang, magayurin baga, ilan mo yun at tumbang batag, di ka mukaan magparkoko, aka nagtubo dyan na kurakding, buda yan, ano yan, so ano yan, mushroom baga. Di ka mukaan magparanaya-naya, mako, nahiling mo nagtubo, ay ngaya masiramon. Garing ngaya, masiramon yan gataan. Di ka muka yan. Pati yan mga tugang nasa kahoy bagamani. So kurak ding na tumbang kahoy o kung bako so tindog na kahoy. Pero mga tugang iringon din sa palibot kung may nagparadiyan-diyan na ayam. Kung bako so kung sa kahoy maski maayam mo di ka magkuatabi kang kurak ding na ang distansya po sa daga mga duwang dangaw, mga apat na dangaw. Ano man eh? Mga 4 na dangaw. Ngunyan tangayam baga pag natadawang ayam pag nag-ihi mga tugang. Tabi gataas ang bitis. Natadawang ayam tabi gataas ang bitis ano. Madunong man ang ayam baga no. Odang hapot nata mga tugang tatitukudan kan ayam ang kahoy o pader pag nag-ihi siya. Titukudan ba nga man eh. Ang ilang ko nata yan. Nata tabi gutukudan yan tabi ihado. Natabi ko tukudan iyan mga tugang na kahoy, yan na pader. Tito kudan ninda. Tito kudan ninda.
Di ba? Tito kuda ninday yan. O ano kan manita? Di ba? Buda, ang ayam baga, tataon man talaga. Tito kudan man kimatag. Pero kami kahit may aki duman sa mo, kahit man ni, aw ano ka, anta pero may niya kaya nahiling so ayam. Lalaki itong aki, aw ano ka, anta pag siya pigitas man ang bitis, tito kud man sa pader. Tito, ano eh? Tito Kudan. Ano man na? Tito Kudan yan. Hello? Ninong, magandang hapon Good po. afternoon. Good afternoon. Tito Gordon po kan ayam ang buhay niya sa may pader. Oh. Difícil na bagangan niya matumba. Tapos isakat baga niya ang British niya. Titangad niya pati yan na halangkaw na kahoy. Paano po niyan? Difícil lang maihiya niya sa buhay niya. Tapos, Tito Kudan niya kambitis niya. Baka ngayon matumba. Tapos ano baga po niyan? Ilingon mo man so pagkatawo kan ayam. Iyo baga, adi. Pag uminihiya na sa day niya itaas ang British niya, maihiya niya ang buhay niya. Iyo na nga ni iyan. Maludumog. Matali man na di. Hindi baga po. Matali man talaga. Matali man. Oh, matali. Pero nagigibok ka. So lalaki man sana pare. Kayo po, so babae, maan yan, makaka. Di man talaga so ayam ka na babae nagutukod kan kaoy. Kabiti. Ora man. Di man makaantos. Natusunta kang salbatana kang madulan ta kang ako amo na. Away na salbatana ini. Basta nagkakaon po akong istorya mo. Wala ka. I am just talking the reality in life. Reality in this sa ayam. world. O doon sa pagbalantoy duman sa yan. Sasabi mo, pigsang Atak na bagla. nga ni iyang pipigsahon ka da. Pagso ka po sa bakterya yaon dyan. Ayun, nangani. Siyempre, sa sangaw, may sangaw. Iyo po. Tapos sa correcting, poisonous. Yan, correct. Pwede ka madiskuido. Iyo po, Yan nga difícil nito na mainit na gapo. Dahil dapat magparatukaw dyan, sabi ka mga gurang kang panahon. Mainit na ka po. Oh, yan baga na, gapo, na balad. Mo pwede mainit na simento. Diyan pigtutukawan, tabi kan lalaki o babayi. Mapupusiaw ka. Yan, bubusi awong kadaa. Iyo po. Bubusi awon. Yan ang sabi kang panahon. Yan, Bulugon lamangan. speaking of busiaw, pag nagkabusiaw ka, ang bulong ka, og buski batag man sana. Di paano po ninong? So, buski batag baga. Kiko, Ano ito po? tapos, dido po sa puson. Ah, Oh, yan ang bulong ka, no, kung kaya na busiaw. mga pirangal daw po yan. Mga, dito nga ng 10 minutos, dido po yan. Tamaliputon bagan, dido po yan. Opo. Diyan yan, manaulian da kaya na ubos ka batag. Kung malipot. Oo. Yan tapos kung ice ang idapog mo. Oh, ano? Kung yelo po ang idapog mo, malipot pang baga po ito. Iba mga itong dapugan mong sarawayon ka na. Sunta ka na sa madulan ta ka na paamo na. Para pasaway. Ano? Thank you, Ninong. Diba? Thank you. Diba? Diba ma? Ate, oy. Ate Angel. Huwag siyang baw. Diyan sa Angelis Pilinat. Boda Angelis Pizza. Apo ta Ate Angel si Agumo. Ha? Nananagog niyang katugoy dyan sa bakakay. Aputon mo si Agumo tabi. At gari arag man kanan mga pagtubod kang panahon. Iba ka man, di ba? Yan nga ni ilingon mo man ya. Ilingon mo. Mga tugang kan mga panahon, ang mga daraga, mga 60s, mga 70s, 80s. Ang mga daraga kan mga panahon, ininadadangog ko ni kan ako sa raday pa ako duman sa mo sa bulod. Ang daraga, pag may monthly visit, di ka pakaregos kang kurang. Apo ta Angel, si mama mo Angel, paguli mo. Di pa pakaregos kang panahon, man yung daraga. Ta sabi, buda, mabubuha ka daa. Buda, pag makaregos ka daa man, pag makaregos ka daa, dapat pagdugdug mo, day ka magduko. Tangad ka dapat, nakon. Sudungo mo gari mga tugang tubad na imbudo. Tatsaron nga, natagwapo ka. Day, man. Di ba? Yun mga, di pwede magkarigos ka ito pag monthly visit ang mga daraga. Tama, Ate Angel. Apo ta Ate Angel si Ate Celine. Si Ate Celine, naputon mo. Kung ang tugon sa indakang panahon, di pwede magkarigos yan. Di ko aram kung duwa o ikaduwang aldaw o ikapera. Basta di ka pwede magkarigos. Ano doon nga kong connection ka? Ano? Sasabi, yung ano yan da, baka masurip. Ako ngayon, totoo ba ko? Totoo yan.
Ano pa yan? Ano pa yan? Kan mga panahon man eh. Ang bagong aki, nag-aki ka nga sa partira dyan sa bulod. Ano bagong aki naan? Day manan manipig papakarigos tulos. Iyan tabi, tituob iyan ki Amerikin. Tituob iyan mani. Tituob ki pipasuhan. Para dapo, day masurip. Totoo nga rin. Oo. Iduwing ka punta kayo ng remote na salbatanak pagparapasaway ka. Hindi din piraltang inyo. Mapasaway na iduwing. Hello? Hello, good afternoon. Ay, good afternoon po. Gusto ko lang po pag-react doon sa sinabi mo. Oo. Ano? Importante nga pong maligo kapag may menstruation ng babae kasi kadiri yun. Kapag, Yun nga ang pag sinasabi hindi nga naligo. ngayon. Pero noon, itanong mo sa mga lula ng mama mo. Ganun talaga. Itanong mo. Wala naman pong tawag dito. Wala naman po yung connection. Wala mga nga doktor nga po connection. mismo ang nagsasabi. Kaya noon Na nga ano? panahon, kulang ang doktor. Kaya pag nakatira ka doon sa bundok, ganun ang paniniwala. Tanungin mo sa lula ng mama mo. Ang babastos pala nila nung araw, no? Ay, sus ko po, Hindi pwedeng kaan. maligo. Kung badulan tagakit, magigitigyan mo pa among babae nila, to sunta ka dyan na. Marisay mo, patali ko doon sa pader, dupuan ki upo. Hindi man na. Bako yan sa araw ko. Di ang gusto sabihin ka, antabi amiga, parte kang paniniwala kan mga panahon. Okay. Paniniwala yan, Kasi paniniwala, mga paniniwala o mga pamahiin kan mga panahon. Opo, yung mga kaibigan po, yung mga matatanda. Opo, mga pamahiin yan. Kan pa. Opo, yung mga Imagine, matatanda, gaya po ninyo. Nakaduwa ka na. Nakaduwa ka na, saro pa. Otra pa, anapunta ka ngunyan alas ko, tumagiktikon ta kang sarawayon ka. Iyon ko po ang GPS ko, mahanap niyo po ako. Sus, bakit hindi kita mahanap? Naka-off po ang GPS ko, kaya hindi mo po ako mahanap. Magkikita rin tayo. Pag nakita kita, tatamaan ka. Yan po kung kaya ko. Gapunta ka ki ugob na hinog. Ano po yun? Talaga, pasinsahan tayo. Wala kang alam tungkol dyan. Alam mo ba yung Okay. ugob? Alam mo yung ugob? Hindi po. Yung maliit na langka? Sorry. Yan ang ano nga ng Tagalog kang pakol man eh. Yan ang ipinapalo sa mga sa mga sarawayon. Parang maliit na lang ka siya, pinupukol sa puwit ng mga sarawayon. Ganon? Opo. Ganon? Opo. Okay po, bye. Bakit po ang init-init ng ulo nyo ngayon? Meron yata kayo ngayong bisita? Actually, a sort of. Bye-bye. Okay po, bye. Sarawayon na babae. Nag-istorya kita kikat din katultulin na. Iba ka man, di mo lingon na. Ano ang mga pamahiin sa pag-agom kang panahon? Baka rin indo aram. Ika man, may aram ka maning pamahiin sa pag-agom? Natusunta ka dyan. Ay na daw si Ate Marcia. Then nag-react si Ate Marcia, tabi, Ate Angel. Nag-react si Ate Marcia. Then nag-react. Ay daw si Ate Marcia. Baka ilok naman nag-text na. Di ba? O sabi ni Manayulik eh. Eh di anong text mo tabi Manayulik? Blanco ang text mo Manayulik. Anong maninio? Nag-text mo Blanco? Hello? Yes. Easter na baga po. Panahon na baga gando, Pasko, Easter. Iyon na nga niyan. Kaya tayo ay mapagpatawan. Anos na kita duman sa Siete Palabras. Iyon na nga niyan. Mapatawadan sila sa dinindaraman sa Indang Gibo. Parang ganon. Pero kung gusto mo po talagang magabalos, bako na itong ugubang gamiton mo po. Ano? Durian. Durian. Natusunta ka. Masarigon baga po ang tutukaan. Sabayan mo na sumalain ang parong. Ay, nasa durian. Natusunta ka dyan.
Ako po ninong, dahil ko maako na ikaw maglibak sa imo. Ay, yan. Yan ang gusto ko sa imo. Yan ang gusto ko sa imo eh. Siyempre po ninong, Yan gusto ko sa imo. Kitang daw baga po magkasurog. Yes, Mauna po yes, sa pod yes. kung may minalibak sa imo, lalo na sa aire. Yes. Tama na po, ano yan, bako na po, durian na po. So, ano ito talagang minasangaw ng piyo ang ano yan, ang parong sa, tapos minatukot ang parong. Bye-bye. Bye-bye. Ano ang mga pamahiin, mga tugang kang panahon sa pag-agom? Ilingon nindo ha. Di ko alam kung ngunya na panahon, uso pa man ang pigaapod na pamalagta. Anong apod ka? Pamalagta di, pamalagta. Namamalagta. Ano nga nang apod ka nang malagta sa Tagalog? Namanhikan. Nya. Namamanhikan. Pero kan panahon sa bulod, igo kang ki mga kwan man, igo kayang ki mga pigaapod na mga style. Igo kang ki pigaapod na mga style. Number 1, kung maagum ka na, mga tugang, may mga, primero, yan na pamanhi ka na yan, ikan madarang pagkaon, di ba? Madara kang pagkaon. Ano pa? Sa lalaki, pirang bulan niyang ikakabalik-balik sa arong mo. Maharo ka, mahugas ka kang plato, matiak, kung nakaestarag so, kaduman sa bulod sa pag-ago mo, mabayo ka kang paroy, maulay ka kang tubig, kung ano-ano na, di ba? Kung ano-ano na sana, mga tugang ang gigribon mo. Now, igo kaan mga tugang kipamahiin sa pag-honeymoon. Abad, kamo daw ang mag-share ngo niya na hapon kung igwa kamo. Kamo daw tabi ang mag-share kan tungkol sa pag-honeymoon kung may aram kamo. Di ba? Araw kayo ng aram ko. Number 1, igwa ki mga lugar man na pagkatapos kang kasal, ang first night nindo, yun nga ni kamo sa kwarto. Pero tabi sa tahaw nindo, bibugtakan iyang kikandila. Kandila kamo sa may pamitisan, bibugtakan ki kandila. Nata, sabi, pag may kandila da ka mo sa first night nindo, tabibugtakan kan magurang, magiging maliwanag asin magayon ang pag-iba-ibahan nindo. Sa kabaga. Kung ako, anong kuro kandila? Sirikadan ko an. O sa Edit Manila, tama po sa Edit Manila. Tama, sirikadan ko kandila naan magkaparalsokan. Di ba? Igwa kibibugtakan man kiulunan sa tahaw. Tang ulunan na iyan, pampayumhok sa relasyon kan duwa, bakong kidit. Di ba? Oh. Igwa mga tugang ki lugar na sa primerong banggi, di ka mo muna magkakaibahan na duwa, makaturog sampang nindo, mga tugang, so sarong ka relative nindo nabalo na babayi masabay sa kwarto nindo tako sasabihin da ka iyan mailigtas ka mo mga tugang sa ano man kapigaduhan sa buhay tasubalo da atabi mga tugang ituan magdadaranin kan mga bagay-bagay na dapat mangyari sa indo uyog-uyogon mo yan na mga sitwasyon na ano pa da? Ada. Hello? Hello? Yes. Ang pag-agong po, mga kang panahon, kung sasayodon ka, madara ka so, mga hampang baga duman sa tagbabayi. Umurangon na sinasabi. So, gari madam, ano po kan, Dory, tama pag-pronounce ko? Dory o Dote? Dory, gayo Dory? So, gugurangon, nahitang mahampang kan mga tataramon sang mga gugurangon man duman sa tagbabayi. so may Nakapadar ka duman, papasakaton ka mo. gari may mga interview, ano? Opo, Ay, may tama mga pala ano nasa yan, isip ko. paparaasan ki, mga patiribayan, manong sa Biblia, araw sa yan. Oh, ano? Pag nakapadar ka mo, madali kang makasakat. Pagdae? Pagdae, ang iabot si Banggi. Ang Ang panahon na yan,
Kampanahon po yan, ano? Opo, kampanahon ko yan. Ngunyan, ngunyan, ano pa? Di pa nga, di pa dako, sa taas na. Ade? Oh, magayon man ang mga... Pero aram mo ito, Madam na so, pag kinasal na baga ka mo, so, antag babayi, naghahagad ki nga niya, 5 karabaw, Iyo po, iyo. 5 italyang daga. Tumapalan po anak pagka. Oh, nyan, matao ka nga ki 10,000. Pero ito kita tao mong ito, di man mapapaduman sa magurang kan babayi, mapaduman sa sabag-agom. Iyo po. Inabot mo po ito? Ano po na, nadangog ko na po yan. Oo. Pero ngunyan po, dahil na yan. Di naman ngunyan, tama lang nga ni. Dahil na nga ni Aram kan, mga magurang kung may agom na ang aking nindao, ano? Sarawayon ka man lang. Natusunta ka man lang. Dumanaw pala Pag nagpa-Manila ka, pag iba, pag ulabot mo sa ipisa ng kanaki mo, duwa na. Nata may mga paldadigdi. Noy, nata may mga paldadigdi. Ah, yun na ngayon, ma. Iguan ang darasa, nasa kwarto na. Oh, iyo baga, adi. Iyo baga. Maray man talaga, so, peka panahon ng taga itong nag-agi man kita sa magayon na ururon, adi. Oh. Ganito. Iyo po. Okay, salamat po. Okay, thank you. Bye-bye. Okay. Basta daw sa mga reaction man ni. Kan panahon, mapakas kang bilog ang bulan, ngunyan kan panahon mapakasal ka kung bilog ang bulan. Ngunyan, mapakasal ka tulos kung bilog ang tiyan. Sarabayon man iniman si 0857 man na. Di ba? Kung maghusa ka raman sa pagpili baga kan kampet sa kang kasal, may pamahiin baga iyan. Ano tabi? Father Jing. May aram mo, Father Jing, sa mga pamahiin sa pagkakasal. Ngaya, ang kasal mo ngaya dapat ang numero pataas. Ngaya, 28. 8. Di ba? 20. 0 baga, pataas. Di ka pwede magpakasal na 11. Di pwedeng 12. Tapababa gabos. Di pwedeng 13. Di ba? 13 o 3. 23. Pababa gabos. Pag sinurat mo, mga tugang angkwan, dapat pataas ang numero kan sa angkwan. Liba nga 27, pwede. So 7 pataas, di ba? Ngaya, 15, yan. O, buda, tatimingon mo pa man kung bilog ang bulan. Di ba? Ako tabi, bilog ang tiyan. Bilog ang bulan. Tayan da mga tugang, may mga connection pa dyan. Hello? Yes? Hello. Ay, makusugot ng feedback busing, kang radyo. Hello, Daddy. Yes po. Opo. Ano? Yeah? Ito, yung mga nagumanugang, nag-isakdo, tapos nagatiyak, tapos Oh. mapatiksa, nadidisa ka pa. Nariparo, madam, sa mga may edad na, no? Panag-iristoryahan na di. Yung nadidisa ka yan. Kung may prada niya. Nariparo pa nag-iristoryahan sa mga kurang. Ama kanil. Iyo po. Okay. Oh. Nagputol-putol, madam. Salamat, Salamat po. Alright. Madali lang tabasan sa mga reaksyon. Totoo po ba ang sabi na malaklaw ng Legazpi? Ay, hindi po totoo. Hindi po yan totoo. Sabi po sa first night, pag naghigda na kamong duwa, dapat sisugo kan babae, ang lalaki na dapat magbuhat, ngani day dapat nasusugal ng lalaki, kun babae, kun sinda, nagsasadi-sadiri na. Ayun nga ni, baga na pagluwa sa simbahan, nagpaurumbasan ang mani. Ngani dang day na magpapara, nga, dapat sabay kang magluwas sa pintuan kan simbahan, ngani na, day ki magpapara daog-daogon. Tapag nainot na sa lalaki, piga para daog-daog sa babayi. Pag nainot sa babayi, iyo man. Oh. Ang pag-abot na diyan sa reception, sasambaton ka na kaan manikin sarong kutsarang asukar. Nalay mo ito. Renen, nalay mo Renen ito na. Pag-abot sa reception, hungitong ka mo, tagsarong kutsarang asukar. Pampahamis da sa relasyon.
Uyog-uyogon mo an. Orasyon na sa nabipi sa balong babae, budak balong lalaki. Taon rin. Pwede po magduman sa resort sa Piodoran so taga Legazpi para mag-swimming. Bena po ka mo pagpara swimming, o na. Di na mo na magpara swimming. Dede man ang piging ganyan ko niyan. Di pisilon baga po. Kaya itong panahon, pag kinasal, pagluwas sa simbahan, painutan, magluwas. Ta kung mainot da ang babae, sa pinto kan simbahan, magiging under. Okay. Sabi ng Engineer Mer, grabe formulation ngunyan, mga infant milk. Ang anak, after 1 month, nakasalita ng mama. After 2 months, papa, ang nasasawod. After 3 months, didi, nataram na. Then 4 months, yaya. Kaya niya sa udon, after 5 months, kompleto na, mama, papa, didi, yaya. Engineer Mer, latoson takang sarabayon ka na. Badulan. Latoson ko ang lalaki. Pakasira-masiraan mga style mo. Padagit kita sa mga gurang na, gari inagihan ng kaani Manay Beauty. Arin naman tabi sinagihan tabi. Arin naman sinagihan tabi Ate Angel ni Manay Beauty. Arin naman sinagihan. So pag nakakuduton ako ni Ate Marcia. Apoton mo tabi si Fiscan Nuling Cabredo ta aram kan kung nata pigtataas kan ayam ang bitis pag nagaihi. Apoto pa lang kita ki-retired judge, ano? Retiradong huwis pala ng kaipuhan ta. Nahiling mo so literal na pighadukan so bride, nagkaturong babaga sa bagong kasal. O hindi rin na. Mga sarawayon kita. Alright, ito, sandali lang nga. Sadto panahon ngaya, ay to baby me, ang pag-aagumon ko. Tapos, ang masunod kan, mga sarong banggin na mi. Mga sarong banggin na mi. Di ko nakuha. Di ko nasabuta. Maluya ako. Lubat ako ngunyan na. Di ko nasabuta. Maluya sa pagkasabot ko. Kahit to po kang kinasal kami ni Agom, primerong banggi, tinaraman kami kang ina ko. Dapat dai ka magtalikod sa muya, takon sisay mainot, magtalikod. Iyo mainot na magagadan. Talaga? Ano kang tinanglayon baga ako, kakatios na dai magtalikod. Ta matagalon si ako magturog. Tigaya, pirot inabot ko. Kakatios, dahil na sana magtalikod. Iba man talaga di. Ang ganong tradisyon na mamanhikan ng pamangkin ko, ganon ang ginawa ngayong kinasal na sila tabi. Okay. Bati po pala sa Esplana family sa Barangay Buyuan. Kang panahon pa, no, kulang pa ang gripo, kaya dahil nagpapara rigos ang tabo. May bubun baga mani kang panahon. May bubun baga tabi, di ba? Pwede tabi makirelay sa angkor kung ano ang best advice kan pag-asa weather na magharani na. Pag-asa weather mag-arani na, tiway. Sumagyo tabi, radyo pa man. Saga pa tabi malaog. Morning, mas maray na magsunod sa health protocol nga ni day mag-abot dyan sa mga natay nito ibang reaction kay inyo mga penalties. Ngunyan baga mag-agaw madeposito nga nay ang lalaki 1 month advance, 2 months deposit. Kaya iuli sa ina 3 months na mana. Latoson ta kang sarawayon kang o bueno, mag-commercial muna kami ni Manny, madali lang ta. Bas ay sus ko, kada ko lagyan man kang reaction ta sa Facebook naman. Sa mga netizens daw, sa mga netizens daw ang, mga netizens daw ang ilingon ta. Mga netizens daw ang ilingon ta. Madali lang. Ay na nga ni iso mga
netizens, mga comment. Basahon niya to ang mga comment kunya na paghahapon kan mga nakatutok sa Facebook Live sa DCGB. Ilingon ta kon hain ang mga ini sa tuyang aramon ang sina mga reaksyon sa pinag-urunan niya to kunya na paghahapon. Bata pati kadakol-dakol pala ka nag-antabay kunya na paghahapon. May 21 ng komentaryo ang mga paradangog sa programang Pinky On. Maray na hapon tabi kay Agnes Belen ang sabi ngayon nagihiling. Edwin Relocio, orasyon po sa mga orasyon mo na lang dyan sa caller Sirhen. Gapito, ano nga ining Gravito Jose watching. Raymond Montero, good afternoon sa mga Bicolano. Pakibati po sa mga namutan kong ama na si Felizardo Serrano Montero. Happy 56th birthday po. Thank you. Watching from Taiwan. Yan. Uy, si Mama Zenny Palan. Happy birthday. Yung mga birthday celebrators natin. Sumama ni Dr. Melinda de Guzman. Mama Sen, happy birthday po sa imo. 86th birthday ni Mama Sen. Kunday sa na Mama Sen, iki-issue tungkol sa mga kwan. Binisita taga kuta. Garing baga, may mga issue baga sa COVID protocol, di ba? Pigbabawal baga sa pagpaparaburo bisita sa mga harungon yan. Pigbabawal baga so mga ano yan, in-house visitor. I mean, out kaan may term si Mayor eh. Sa pagbisita man sa mga harong man eh. Uy, happy birthday na lang tabi, Mama Seni. Yan po sa Aeroville Subdivision. Kara Dr. Melinda de Guzman. Okay? Happy birthday, Felizardo Serrano Montero. Happy birthday po. Sabi ni Aki mong Raymond Montero from Taiwan. Good afternoon from Melbourne, Australia, Anita Armstrong. Happy birthday. Saka happy afternoon po from Baleno, Masbate. Live kaming nakikinig now sa'yo. Si, anong pangalan nito? Si Gerd Manlapa Sel. Yan, ha? Good afternoon po, Adaylak. Nelly ba ito? Good afternoon po, manonood kami from Montalban. Dennis Perez. Hi po, we're watching from Bacacay, Albay, Garcia's family. Besmonte. We are listening here in our office, Bio RCS Med. Kan kinasal kami, kinabanggihan ang kataning ko, alkansiyang urig. Pinasa ko bagat ta magastoson palan magpakasal. Yung pagbasa. Joke lang nga. All right, na BJ Nathan, uso pa ngayon ang pinagkasundo na lalaki o babae kan magurang. Talaga. All right, ito. Good afternoon po, watching from Pasig City, Jonathan Rigo Sohos. Yan. Okay, happy birthday po kay Vasion Año Nuevo ng Banyadero Purok 6. Greetings from Melbourne. Sabi ni Anita Armstrong. Oy, Cha Vasion Año Nuevo. Good afternoon po. Happy birthday. Happy birthday po sa may pamangkin ko dyan sa si Ian Monforte sa aga. Sabi ni Wi, nakalamot siya. Oy, happy birthday ha. Happy birthday po. Well, advance happy birthday to. Alright. O bueno, sabi yan ni Awi Kalamot sa Sosaya Databi na pamangkin. Ian Monforte. Happy birthday. O bueno. Sa pagbabalik, ang orasyon asin po ang iba pa na mga samno sa pagkabuhay ng tao. Pag inabot po, mga tugang an mahiwagang tanog. Alas 3:45 nin paghahapon. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus.
Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to, 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Namipidan sa albay, pinadabay.
among Congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Bata masiramon sa sakuyang patuko-tukaw. Ako na palan sumataram na. O madali lang ta. I-update ka mo kang COVID sa Albay. O ni po so latest mga tugang na report sa COVID. Kana Department of Health, ha? O nagaparaharapot ka mo tabi kang bagyo. Sa aga pa lang po malaog sa Philippine Area of Responsibility si Bising. Sa aga pa lang, ano? Garimapot pigo forecast na marani sa may Samar and part of Bicol region. Pero ang direction kay ni as of now, ma-record po siya pasiring mga tugang sa kadagatan. Iya po. Pero maharaw-haran ni tabi sa may Samar area. Kaya, sa gatapat-tabi maraman niyang paglaog sa PAR ni Bising. Iya po. Okay. Ang sa tuya niya na bagong kaso sa COVID sa Bicol, may narestro po kita mga tugang na dagdag na 83. Dahil nagbaba naman eh. Pwede may naman araw kayo ni 60 to 80 plus naman ha. Sa tuya tabi na confirmed cases na COVID, mga tugang 958. Sa ano yan, active cases yan ha. Active cases po. 959 pala. 959. Ang tabi, ang 83 na ini, 5 lang mga tugang ang kaso sa Albay. 2 sa Daraga, tagsaro po ang Libon, Manito, and Tabaco. Cam Norte po, dahil kinadagdag, Camarinesor, 61. Paingurag ang Kamsur. Ano? Naga, 37 sunadagdag. Anum sa Baaw, 4 sa Kanakman, 3 sa Calabanga, 3 sa Libmanan. Tagsarado puan, Bula, Kamaligan, Del Gallego, Gowa, Lagunoy, Pili, Sipokot, Asin, Tinambak. Tapos ang Katanduanes po, Saro, sa Baras. 3 sa Masbate ang kaso. 2 Aroroy, Saro pong Milagros. 12 tabi, mga tugang sa Sorsogon City. Sorsogon, province of Sorsogon. 3 Sorsogon City, 2 Gubat, tagsararo ang Kasiguran, Castilla, Buda, Huban. O dyan sa Castilla, pero naman may kasong COVID, ano? Magdiringat po kita. Okay, so yan tabi, mga tugang update, mga tugang kan COVID sa Bicol region. Dahil po kinaidagdag sa Legazpi. Pero, uni po ang status kan COVID sa kada probinsya sa satuya tabi na rehiyon. Okay na? One. Albay. Ang Albay po, mga tugang, iguanin 70 active cases. Ang Camarines Norte, 13. Camarinesor, ang kaso sa Kamsur, 324. Active cases yan. Sa Catanduanes po, 21. Masbate, 58. Sorsogon, 133. Legazpi City, 59. Oh. Kasabago, kaurong ko si Mayor, ang estimate niya, 50 na lang daman eh. Ta may i-releasein da nagkapera kasabago na aga na tapos na po mga tugang sa COVID na ka-recover po sa COVID-19. Pero sa DOH, 59. Naga City, 208. 208 plus 300 Kamsur, 508 Gabos. Ang kaso kan COVID tabi sa sinabi ng probinsya. Okay, so mag-ingat po kita,
mga tugang ta, sa pag-iingat niya tong iyan, iwasan ta na muna ang mga bagay-bagay na araw gato naghapot sa kuya kung pwede dang so Tagaligas, mag-swimming sa Pioduran. Dahil na muna po kita magparaswi. Kontrolon ta na muna yan. Di ba data arami, ang virus po, data nagahiling. Kaya, di po kita, mga tugang, kaipuhan niya to iyan na magtagasuro sakripisyo. Ako nagbuktagbakal ako manigisarong drum. Paglilip, pag medyo mainito, log ako sa drum. Kailas, gigibon mo sa swimming pool o sa dagat, na pag ngayon gusto mong minaoo ka, hindi mo pwedeng gibon sa drum. Yung mga sa dagat man eh. Kung nagkaihi ka sa dagat, minawas kita sa dagat. Tama ba gawan eh? Sa totoo lang totoo ba ko? Kung nag-swimming ka sa dagat, minawas kita. Tama ba ga? Di mo pwede manigibuhon sa drum. Mag-enjoy ka mas nakambuhay mo dyan. Salamat to noon kan sa inyong pag-antabay ngunya na paghahapon sa programang Pinggion. Thank you sa kabos niya itong mga parantabay sa Facebook Live sa Bilog na Mundo. Siring man mga tugang sa mga paradangog niya to digdi sa Legazpi sa probinsya Canalbay, mga paradangog na radyo po sa programang inio. Thank you sa inyong padago sa pagsuporta sa programang Pinggion mo, kaya mga tugang ang viewers ta talagang halangkaw na gayo. Pero tabi mas maugma ako kung dakol ka mong mga paradangog na nakatutok tabi sa DCGB Radio. Mas magayon tabing magdangog kaysa magparahiling mga tugang kon sa kuyang angog na paminsan mga tugang makintabon. Paminsan magayonon man, paminsan marayon, paminsan tabi mahiwason, paminsan mahibogon. O buhok na maitom-itom, paminsan manipison, paminsan mga tugang garibahon. Gari kaya marayon man kaya paghuraproson, pero mani habang nagatagal baga naghibog man ano mani, pwedeng magayon man na pagiling-ilingon. Salamat tunon tabi, masunod na si kagawad nung dawal kan man ito albay sa tudi sa GB. Kasarabay po sa iyang mga istorya tungkol tabi kay Kong Joey. Kongresista na matibayonon, kongresista na matrabahoon, kongresista ng performance pertihonon. Kongresista po na minaisip ki mga marayon para sa Pilipinas, talagang pwede man na mag-vice presidente. Pwede pang mag-presidente kung tawanin tsansa kan mga Pilipino sa ngapit na panahon. Pero sabi ni Kong Joey, giroday niya kayang bayaan ang segundo distrito kang albay alagad kung mangyari man ini. Pwede man daat tabi na may walatan siyang taong pagkatiwalaan alagad niya sinabi kung sisay baga ini. Pero kung si kagawad nung gadawal iwawalat niyan sinabi ng posisyon, de manin problema ta ini man sarong taong mahigoson. Sarong taong marayon asin kagawad kan ma nito pwede ta na tabing suportahan sa ngapit na panahon. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Kaakian Lazaro hasta tulong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams